Samelangso Sarthe Teron arong amekar Chesong Singnar Bangalore kam chongda damji pu pen nonpu ta hem chevangvedet. Japralangso along ihum hem konglong kachingkoi. Samelangso Sarthe Teron arong amekar Chesong Singnar Bangalore kam chongda damji pu pen nonpu ta hem chevangvedet. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso Sarthe Teron arong amekar Babu Singnar lapen Kajek Teronpi atum asopo arta 28 Chesong Singnar apiso aso api apo aphan che-o kangsi 2016 aningkan Bangalore an kam chongda damji pura barlo. Lasonsi ningkan hini an ke apiso aphan phone pen chingki bomlo lapen dorde phophe anta kelong anta nanglo bomlo. Bonta ningkan hini aphi ra abangke apiso aso birta avedet lapen phone ta nangcall ke. Lasonsi apiso Jina Hansepi lapen asopi arta 13 Lydia Singnarpi atum ke mesen birta dojibom pusi chonghong bomlo. Bonta pining an ke ningkan 80 nangkechoklo. Lasonsi apiso Jina Hansepi sita ahem asor aphan kamatha kesung pen ajok keso cholongloklo. Lapen an chothekthe jun thekthelo. Lapu asopi Lydia Singnarpi abang ta apo kachingtung thu-ong school ta dun thekthedetlo. Lapen arni abang ta mekri meklang pensi donanglo. Api apo lapen apiso asopi atum pen Chesong Singnar nahok le do sitame prapjin pen hem kachevangji aphan choningri padikrimlo. Lapen majok le theklong abang aling sitame labangso 7086616800 anumber along pachini ikvekji aphan choningri padikrimlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Chesong nang an ajir ding chongda dam, dak nangpi do, nangpo do, nangpiso nangso do, kosonsi nangkevangvedet, kopi aning angthin do ma ko nangchingtung ong no ta. Nahok le do tame vangvek nangpo nang. Nangpiso nangso ta, nangpiso hai ta pom mat si keso thekdiklo. Mangherak rau. Non ama. Mangherak rau, nepei ta keso. Rak si rak u. Vangveji nepei so ta memedet po. Po. Opo no. Opo vang o. Neta nangchingtung olo. Nangchingtung ong si aphu sodetlo. Aphu sodetlo. Nephi atum anta nangchingtung onglo. Chothekthedetlo. Chothekthe an po. Do pusitame, dak nangpiso hai ta keso pu matlo, lasi nangvang pini penap angbong kevangji aphansi nangphan ta nangchoningrilo po. Non ta jo edon erap atum ta nangpiso hai keso ajoine. Bang edon erap atum ta bang keso nangkelang vang vangprelo. Nangsai du do, nangsai khat do, ini do, e-ong do. Ta nang nahok le do pusitame prapjin pen nang penap penapdik angbong sitame nanglevek nangpo po. Te netum kesung ong ongpo. Si nangphansi nangchokhalo, nangphansi netum te tovar nangcholang pronglo. Lasi nang nahok le do pusitame kevangvekji aphan le kebor-i abang nang jasemet la nang ke hem nangpalerokji aphan nang kebor-i si kenangsotlo. Lasi nang nahok le do sita, nang chongdat along le do, chotulu along le do, ajat le do pusitame nangkam nangjam chiri bupra nang arbung arphe kechevangji aphan nang bang prapjin pen vang nangpo. Te dak nangpiso hai ta keso ta serious piklo. Lason thakthak si non itum anta lasonlo choklem thekthe chodam thekthelo ke la keso ajoine pen. Lasi nang nahok le do sita prapjin pen kevangji aphansi nangphansi pinelo tovar nangchodang pronglo po. Sarlo, Chesong, nahok le do ta nang vangvek nangpo, non ama pini penap angbong vangvek nangpo. Neke anpar ke lam ta ningje thek-ut thekthelo ho. Amen ta thannon, anke Amen ke Chesong Singnar. Ningkan ko-an lo kan chongdam dam? Ningkan 7 lo. Ante ahin pen pi puji alangliphan? Nelitum ahin pen puji ke sonlo, soso aphan kosonsi kepavangji ma, nanglitum aphansi nangchoningrilo. Japralangso along ihum hem konglong kachingkoi. 22 nong Sarupathar constituency keparlo Japralangso NH 39 atovarpi along ihum Bolero chepharlephin. Lasi puthot tongsekot pen VDP atum thekdunlong pen alanglitumsi kachingkoi ahem konglong aphan cheparidengdunlo. VDP atum lake Bapuram Singnar lapen Lukhiram Singnar lapen rong asor atum cherapdun pen puthot hem konglong aphan ingthurdundet pen aphi Borpathar police atumsi do-an asai cheparidengponlo. Lapen pherangke atum birta ke-endun ahut anke kopai keme ajok areng ahu keso mate kithi kejang ta avelang. Hem konglong arlo kachethap bang phli do sita kopai keme-o ajok thangnat areng ahu sose pusi chethanpon. Hem konglong registration lake AS03AB 5177. Silonijan anat pen Bokajan ahem kachedam ahut aphrang menmen methan hatdunpet amat brake kesak pu amat duthom an chepharlepdetlo pusi katevarvek abang nangchethandunlo. Hem konglong kachingkoi apor lake ajo porphai 9 ahutsi kachingkoipon. Japralangso pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Japralangso along ihum hem konglong kachingkoi. 22 nong Sarupathar constituency keparlo Japralangso NH 39 atovarpi along ihum Bolero chepharlephin. Lasi puthot tongsekot pen VDP atum thekdunlong pen alanglitumsi kachingkoi ahem konglong aphan cheparidengdunlo. VDP atum lake Bapuram Singnar lapen Lukhiram Singnar lapen rong asor atum cherapdun pen puthot hem konglong aphan ingthurdundet pen aphi Borpathar police atumsi do-an asai cheparidengponlo. Lapen pherangke atum birta ke-endun ahut anke kopai keme ajok areng ahu keso mate kithi kejang ta avelang. Hem konglong arlo kachethap bang phli do sita kopai keme-o ajok thangnat areng ahu sose pusi chethanpon. Hem konglong registration lake AS03AB 5177. Silonijan anat pen Bokajan ahem kachedam ahut aphrang menmen methan hatdunpet amat brake kesak pu amat duthom an chepharlepdetlo pusi katevarvek abang nangchethandunlo. Hem konglong kachingkoi apor lake ajo porphai 9 ahutsi kachingkoipon. Japralangso pen nelitum apherangke Mohiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. চিধা লৈ আহ, চিধা। ঐ, ব্ৰেকটো চাই ল, ব্ৰেকটো চাই ল, এইপিনি সোমাই দিয়া। ৰ, ৰ, ৰ। এইখিনি সোমাই ল, এইখিনি সোমাই ল। অ, এইফালে ল। আগত পইণ্ট আছে, আগত পইণ্ট আছে, ডাইৰেক্ট নোসোমাবি। নাযাবি, এইখিনি সোমাই দিয়া। ৰ, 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 ৰখাই দে।